Hinorhon haroroni udan parsabornginan di hari Jumat Botari, sahat tuari Sabtu Manogo, tanggal 27 bulan Tolu Nasalpu di Kabupaten Padang Lawas, Sumatera Utara, gabe habajira do jabuni masyarakat di 4 kecamatan Naadong di Padang Lawas. Jabuna gumodang habajiran tarbereng do di desa Binabojae, kecamatan Barumun Baru, alaro aik nasumar sian aik godang marumun kandis Naadong di Hutai. Diluati polado sampai sameter tibuni mual na masuk tuganup jabuni masyarakat, mabayan akapar hutai gabe somar hasoan. Marhite hatorangan ni inang es boru hasibuan haroroni udan di hutai dipuka masyan ari Jumat Botari sahat tumanogo ni hari Sabtu. Dari sungai mana ini, Bu? Apa itu namanya? Baru Kandis. Masuklah. Masuk. Sampai segini tadi di dalam. Iya ya. Nianda ngadong masyarakat na marujung ngolu hinorhon ni aik na sumaron. Alay gabe soboy doakan nasida mangula ulaw na jala disura saha do 100 juta harugian ni masyarakat Diluati. Sian Padang Lawas, Toba TV, Mabari Tahon.